Эч жамандык көрбөстү. Мейлиң жаша. Эттеп, сеттеп өлбөстү. Мейлиң жыргап 100 жылдарды жашап көр. Табарың не? Айтчы курбум. Көргөзсөң. Кете турган жан экенбиз. Бир келген. Акылмандан ага маани ким берген? Кайдан келдик? Баш аягы жок дүйнөң кай тарапка? Биз барабыз. Бул жерде. Мейлиң 100 жыл, мейлиң 1000 жашагын, бирок чындык көр алдында жатар. Падыша бол, кайрчы бол, баары бир. Өлүм үчүн бирдей сенин катарың. Көрдүң рас. Жарык күнүн дүйнөн сөздөрдү уктум. Өзүң кошо сүйлөдүң. Үйдө отурдуң. Жер шаарын кыдырдың. Демек, баары бекер өмүр сүргөнүң. Дүйнө катаал. Берет. Алат жанга. Кимге айтасың? Кайгың менен арманды. Бул дүйнөгө аз жашаган. Бир жырган. Бактылуу деп төрөлбөгөн балдарды. Мени өлүмдөн коркот экен дебең. Корком. Билбей тагдырымдын ченемин. Берген жаның эсен сактап жүрөмүн. Мезгил жетсе, келе десе беремин. Бул дүйнөдөн кетти жан нечен. Кеткендерден кайра кайткан бар бекен. Жакшылыкты кыйчалышка калтырба. А эмне пайда? Бир кайрылып келбесең. Хаям сүйлөйт. Сөзүн жерге таштаба. Акмак жолдош. Дайым кал маскара. Акылмандар уул берсе кабыл ал. Алба акмактан. Мүлөксүн жатса да. Жагам десең, бул тагдырга зарың тый. Жагам десең, адамзатка ушакчый. Бирок антү келе албады колумдан. Маскаралык тагдыр мага берген сый. Бул дүйнөдө терең сырды бар ишке. Кабары жок. От атынан аристе. 4 нерсе айтам. Билсең, алар өзүңсүн. Адам жырткыч, тажал, жана периште. Даңкың шаарга тарап кетсе. Үчөйткө. Үйдө отурсаң, шек санашып, көрөтчү. Жакшы окшойт. Кызыр болгон күндө да адамдардан алыс жүрүү оолакчы. Сен жашаган дүйнө куту сыкымдай. Жакшылык дейсө ал баш катырмай. Азабын тарт, салгылашпай тагдырга. Биздин милдет жазуусуна баш урмай. Билсем дейсиң. Жарык, дүйнө сырлар. Керегине андайлардын курбан. Күн түнүңдүн ар мезгилин жырга өт. Бил дүйнөнү. Сенсиз не бак курган. О көк теңир. Айтчы чында урасың. Ташың болсо, мен урганы турасың. Суу алууга белди илтип мынчалык үзүм нанга не кудайчы кыласың? Эртеңди кой. Бүгүнкүңө канагат. Эртеңгөлөр уктап турсаң таралат. Эсиң болсо, бүгүнкүңдү жашап кал. А эртеңкиге сенин жаның аманат. Мезгил тынбай. Санаа тартып бекерге. Капа болбо.
келер менен кеткенге. Gözün barda sarp kılgının baylıktı. Cip cılan aç. Keterin çim. Keterdim. Ömür bersin. 300 yılga yaşagım. Бирок ажал билгин, жарга такарым. Калипа ол, кайырчы ол базарда. Баасы бирдей сенин катарым. Bu dünyada ben okuçu okugan. Muğalimim öte katal. Çoğuçunam. Akçaç buldum. Ustadlardan bilbeymin. Katarına kaçağın barıp koşulam. Жараткандын жору күч бу кандай? Жүрөктөрдү кайгы басты тумандай. Бардыгыбыз кетип бара жатабыз. Бул дүйнөнүн аяк башын биле албай. Биз булакпыз. Ылайдагы, тунукта. Kaygı, şartlı genci bizde. Unutma. Dünya güzgü. Adam anda min kırdı. Alsız durup. Anan çeksiz. Ulukta. Sen sayrada. Har gün sayın munçalak. Hemen yaşayın. Ömür boyu munkanıp. Bayka. Taqdırına işende. Alsa cama, kırsığına bir cevap. Derviş bolsam, abdan jardı, biyiksin. Töge bilsen, jürök kandı, biyiksin. Ne kılasın? Ukmuşlar kaçam dep. Baş karalsam, karacandı, biyiksin. Төрөлгүчө эчтемең жок жатасың. Төрөлгөн соң ач көздүккө батасың. Көз жумулса топуракка көз тоюп, боштондуктун жыргалда татасың. Бүткүлөнгө жакын алыс жер деген кала такыр аралашып чаң менен. Sen padişam, ölbeyim de öyle o. Sağa dile. 3 attamdık. Cerbele. Көңілім мұздап, етелекті қатулап, қағалап көрдім, жаңысына жеткенге. Bir оғаны қарай албай олтырам, аққан жашым, көзді чайып кеткенге. Егер ömür ötör bolsa ötörüm. Kağalayman da karşılaşpay öçörüm. Ыйлай берсең мақсаты жоқ өмірдің. Шайыр жүрсең мақсатыңды өтөдүң. Бұл жалғанда сенің жашуың қыпындай. Мүлк жинасаң, тұтқындалдың құтылбай. Бардығынан артық тұрат жан дүйнөңді. Жүргін құтыл ұшырбай. Атар таңды. Батар күні барсымақ. Байлық қуат толы. Қайрат артылады. Өмір қысқа. Қарыз алған бұйымдай. Урын албай жүре бербе. Алты. Жүрек құрсын. Ал олонып күйбеген. Жүрек емес, сүй жітім білбеген. Чыңдап сүйсің, ашық жарсыз өткен күн. Ал оқшыш от. Отсыз өчкөн. Көмірді. Мен өлімден қорықпаймын. Өліп қаламын. Бейішке да үміт қылбаймын. Барам деп. Құрған жанды аз күнчілік өмірді алып жүрім. Қайра бере салып.
Айта берсең, сөзді, сүйүү жөнүндө. Ал окшошот. 30 өчкөн көмүргө. Анық сүйүү, жай алдырбай жаныңды. Жалын болуп, жанып турат көңүлдө. Суроо берсең, адам деген ким? Ал сөйлөкөт. Жасап койгон теңирим. Көзүрменге топурактан жаратып, топуракка айландырат. Өлүгүн. Этият бол. Түшпө сулуу торуна. Сүйүү, сулуу. Экөө бүткөн шоруңа. Бул турмушта түбөлүктүү нерсе жок. Жүрөк езип кетет. Түшүп жолуңа. Акыл жетпейт. Алам сырын санашка. Кыжыңдашпа. Майда чүйдө талашка. Теңир күчтүү. Аны бил да. Шаракта. Өмүр деген өтөт. Кетет заматта. О жараткан, үміт қылып барына. Жақырчылық батып кетті жаныма. Күчің жетсе, турмушумды өзгөрткүн. Жағып қалса, көргүм келет аныда. Аттың чиркин тағдырыма жет салды. Бүт барақтан окуп чыгып жазганым. Төм көккө жетпес беле ошондо сызып салсам. Жалан жаман жактарым. Тағдыр бізде. Чапқан топтың сыңары белгілүү го, оңго, солго урары. Жалғыз қана жаратқан айқыныш. Бар өзді. Неге үміт тұрар. О жаратқан, каалаганга жетпедим. Төрөлгөндөн жазмыш ошо чектедим. Күнөө кылсам, алда сенин жазууңдан. Барбы мен чектен чыга кеткен. Айтчы жаным, сенден кантип айрылам? Кайда жүрсүң? Мен өзүңө кайрылам. Сен келгенде курман болуп кайран жан. Сен жок болсоң, жүрөк түтөйт кайгыдан. Талкан кылып, адамзаттын өмүрүн, өз эмгегин, не балабай, теңир, өзү жазат, кайраны жок кылат. Андай болсо, башы кимде? Күнөөбүн. Карылығым, дарақ, қатқан қауығы, қурап қалған жалбырағы, тамыры, чатыр, эшик, дуалдары солқылдап, елестетеді. Урай тұрған тамыңды. Алам сыры, мен дептерге жазғандай, башқа бақпай, айтыш қиын жасқанбай, илим дүйді, дұрыс адам жоқ үшін, чықпаймын, осым біреу басқандай. Байқұш жүрек көп ұмтылды білімге. Ağlam sırrım, açkan sığan dilimde. Ойлап көріп, қарған чақта түшіндім. Eç nerseni bilbeptirmin dilimde. Аңтарып, түпкірлердің дей асмандым. Ağlamдың таптым, қанша табышмағын. Дүйнөдө мен білмеген сыр жоқ. Бирок, жөнөкөй өлүм сыр. Чече алмадым. Болбогон дүйнөгө эч ким опо. Өмүрлөр келет, кетет. Турмуш ошо. Мейли жаш, мейли кары. Акыры бир күн түбөлүп жаманабыз. Кара чопо. Мен келдім. Келгенмен эмне пайда? Көз жумсам, турмуш кемей калабы я. Ойлоном,
Baş katıram. Düşün albayım. Ölüğünün, jaralığının sırrı kayda. Körü okat dep, can tınımdan bezeyiz. Mıno şentip, ne muratqa жетебиz. Биздин жашоо сага, мага аманат. Sen de, men de bu dünyadan ötürüz. Moğol gül, gülün açıp turbas köpkö. Biz de ne gülbüz. Kurbum, oşan iste. Al güldü, birden tandap yüzü algın. Kızıl gül, жerde солуп кал электе. Düğünün tüp maksatı, sanası biz, tilegi, akılları, akdanı biz. Tilelik şakek misal, tegerekçe. Şakektin şiletligi, kavkarı biz. Ağlam gezip. Alız get vatağı. Bul dünyada kança akılman yaşadı. Жол таба албай түн койнунда бири да көз жумушту. Бүтүп өмүр. Базары. Dünya деп, сарсанага батпагын. Керегем не, шыбаганын башканы. Экөөбүзгө тагдыр эрки баш ийбес. Көрөбүз дос, бешинеге жазган. Негизи биз жакшы менен жаманды. Булагы биз адал менен арам. Адам улук, адам былык, адам бас. 90 vurdu. Can ekim adam. Кетебиз. Бул дүйнөдөн ары карап. Дүйнө төрө берет кылым санап. Биз жокто кыйшайчы эмес. Дүйнө кылып. Биз кетсек. Чыпалага коюп айткан. Кыйналып, сен жашайсың. Өлүп, талып, мен жашайм. Бүгүн күнү гана аттанып. Анан сени дагы, мени дагы дүйнөдөн ач көз ажал кетет алып. Düşünböy. Dünyada kılsa surak. Adamlar, emne munda dünya jet. Kançalık, köyüp, canıp, yaşasan da. Açacağım, akır bir gün alıp tutat. Тирешет. Актык, кара. Эки тарап. Көк болсо кайдыгер, сус, турат карап. Биздин армандуу уюм канткен менен асманга жетпейт тура. Ата канат. Кыйналба, чындык издеп досум дүйнөдө. Мазасыз чындык жолу бу дүйнөдө. Пайда жок, барга жокко кейгенде. Тагдырга моюн суну, андан көрө. Suluğunun süyüsüne tutkun bolup. Suktанған tizesine başты koyup. Terikpe, кейбір тетір жорғына. Бардығын жақшылыққа қойғын жорып. О досым, өмір берген саға, мага. Болгону от, су, чопо, аба. Ал төртөөнү денеден алар замат. Жокту кайланабыз. Биздер кайра. Жок менен. Бу жарыкта пикирдешим. Кыйналып, жалгыздыкта жүргөн кезим. Учукпай элейм. Балким агам селге. Баш ийем. Же тагдырга билбейбиз. Өткөрүм ар бир күнүмдү кайгы менен. Коргулуп бөтөн жакта өмүрүмдү. Бакыт мага жолукпай өттү. Кетти.
Kim bilsin? Kaçan? Kayda? Ölürümdü. Meylin 100 yıl, meylin 1000 yıl yaşağın. Düşün, akır ömrümdün batarın. Padişah ol, hayırcı ol. Pazarda acal gelse, bir deyse katar. Ырда, бийле, коргун күндө тамаша. Күлкү менен күн бата да, таң ата. Гүл өмүрдү гүлдөтүп өт. Коргулбай. Өтөт өмүр. Өткөргөнгө жараша. Жер үстүндө акыйкат кайдан өнөт? Калыссыздык дүйнөнү бийлеп келет. Өзгөртөм деп ойлобо турмуш жолун. Не кыласың? Кыйылган бакты жөлөп. Дүйнөнү бийлеп келет. Зордук, өкүм. Силерге айтайын мен анын несин? Дүйнөдө бактылуулар барбы деге? Халар, бар болсо да бирин эки. Хало, ек, берилбеген сага. Мага бардыгын өзү чечет. Алла Таала. Билип кой. Могу сенин жалган менен болгону топурак, жел, от, суу гана. Кыйналсаң, кың кебеги үн чыгарып, билип кой. Жанга дароо ошо анык. Бакыт жашайм десең каныйет кыл. Турмушта бир жылт этсе, кокус жарык. Бул дүнүйө бирөөлөргө бакыт берет, а башкага кайгартынан кайгалып келет. Жыргалды аз көрдүм деп арман кылба. Азыраак кыйналганга кубанган эми. Корккондон эмне? Өлүм мага сырдан. Кези келсе, жүз көрүшөм бир гана. Көз көрбөгөн жерде сөөгүм калат деп кайгырганда табылмак бир дагы. Байлык кымбат, бирок акыл жогору. Жарды качын жашоон капас болору. Фиалкалар жертиктесе роза гүл. Алтын сынат, өйдөңдөнүп сол.